Cɛ ner kɛ ciöt Gua̱n, kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in gɔ̱a̱rä rɔ, cä ben. Go̱rɛ jɛ dee kɔn message tɔt mi dee kɔn liŋ kɛɛl. Cɛ ner yɛn i̱ diaal tin ci thiaŋ kɛ mal, i̱ diaal tin ci bak. Kɔn i̱ diaal ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Cɛ ner kɔn diaal. So go̱rɛ jɛ dee kɔn message tɔt mi dee kɔn share. Kä dee kɔn liŋ kɔn diaal. Rɛw no cɛn bi jany alɔŋ live, but go̱rɛ jɛ dee kɔn riet tiani dee kɔn kɛ liŋ. Cɛ ner yɛn i̱ diaal tɔ. So dee ŋa̱c mi liŋ in jɔwdä ka comment ni. Ko dee mi dan in tuɔk dee kolo tok kiɛ dee topic dan lɔ dee tok. So mi liŋ yɛn jɔwdä ka comment ni guamɛ dee nɛn ɛn ɔ liŋ yɛn jɔwdä. Go̱rɛ jɛ dee tok mi liŋ yɛn jɔwdä. Dee kulɛ ŋa̱c mi gɔaa network. Ko dee nhɔk dee kɔn message mɛ dee kɔn liŋ kɔn diaal. Mi tëë ram mi liŋ jɔwdä kä yɛn i̱ ci ben tɔ. So dee raan lar i̱ liŋ ni jɔwdu. Ko lɛ network la jiäkɛ. Ɛn raan go̱rɛ jɛ dee jiök ɛn ɣöö liŋ ni ki dee nɛn kä comment ni guamɛ dee kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö liŋ yɛn ruac in latdä. Yeah. So kɛ kui̱c ɛmɔ dee lar ɔ ci lɔcdä jɛ tɛth kä ci lɔcdan diaal bä jɛ tɛth. Kɔn ni diaal in ci bak kɛ mal, ni diaal in ci kɛr kɛ mal, ni diaal in ci thiaŋ kɛ mal. Ɛ Kuoth a tekɛ liak kɛ cɛ thaak mi cɛ poth. Ruac in latdä ruac mi go̱r kɔn diaal, go̱r ram mi nhɔk ɛ gɔaa ɣöö dee jɔw mi dee liŋ. Whether ti luaak Kuɔth la pal wala ci pal, kɛ ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r, go̱r jɛ dee kɔn ruac mɛ dee kɔn liŋ kɛɛl, kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal tin ci, tin ruac kɛ thok mɛ ruac kɛ amɛ. Riet in nhiamdiɛn ɛ ɣöö ti kɔn kɛ ti cɔp kɛ diɔ̱k ti banɛ lat. Kɛ kui̱ rik ni tin jek kɔn kiɛ kɛ kui̱ rik kä min ci tuɔɔk kä Gambɛlɛ a wä kä waradä ni diaal tin ti piny Gambɛl. Min kula message dä kiɛ min latdä ɛ kui̱dan kɔn ni diaal tin ti la Nuɔ̱ɔ̱ri. Ram mi la Nuɔ̱ɔ̱r go̱o̱r jɛ bɛ ruacdä nɛm bɛ liŋ. Min nhiamdiɛn ɛ ɣöö mi ti kɛ gua̱n tɛɛr mi tɛɛr kɛ ji̱. Ce̱tkɛ min ŋäc kɔn ɛ gua̱n tɛɛr ram mi te di mi ca wä gua̱n tɛɛr kiɛ ram mi ci jiɛɛn. Mi ca wä gua̱n tɛɛr, gua̱n tɛɛr ram mi go̱o̱r näkdu, ram mi go̱o̱r ɛ bɛ yi näk kiɛ bɛ ji̱ destroy gua̱n ti thi̱n. Bɛ dhɔr bɛ däk bɛ gaat ku bɛ kɛ mac. Kä bɛ gaat kɛnɛ män bɛ kɛ näk. Ram mɔ jɛn cɔl i̱ gua̱n tɛɛr. Gua̱n tɛɛr ɛ ɣöö bi rɔɔdu gaŋ kɛ jɛ. Bi rɔɔdu gaŋ i̱di? Bi rɔɔdu gaŋ kɛ ɣöö cɛ gua̱a̱th ɛn ti thi̱n lotdɛ ɣöö cɛ bi yär. Cɛ gaatku cɛ kɛ bi näk. Cɛ mänku cɛ kɛ bi näk. Cɛ key-indan ti thi̱n cɛ bi naŋ. Ji̱ ram mɔ la dor. Ŋäc kɔn ni kɛ guäth ti ci duɔth jɔk kiɛ run kiɛ path ti ci duɔth jɔk ni wi̱c ni kɔn tekɛ ci kɔn te ko̱r. Kɛ nɛy tin cɔl i̱ bär. So ruac ɛmɛ go̱o̱r jɛ dee kɔn liŋ gɔaa. Kä derɛ cop lɔcdan a gɔaa kɔn i̱ diaal tin la tin cɔal i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri. A ruacɛ kɔn i̱ la Nuɔ̱ɔ̱ri la wuni. Kɔn ko̱r mi ca wä ba ko̱r ba jɛ tɛr. Go̱rɛ jɛ ba tɛr kɛ dup ti ŋuan. Ko̱mi wä pak a kin rɔ rialikä gua̱n tɛ̈r bɛ yi dhil däk guäthni ti ŋuan. Bɛ ji̱ dhil tiam kɛ ɣöö gua̱n tɛ̈ru bɛ dɔ̱ go̱o̱rɛ jɛ gɔaa bɛ ji̱ destroy. Ki bɛ tëk ɛn da̱a̱n ti thi̱n lot bɛ yär bi nyin ku tin di̱t la̱t bikɛ thil kɛ ɣöö ji̱n ci gua̱n tɛ̈r ɛ go̱o̱r bɛ ji̱ dhil target kɛ dup diaal ti ŋuan. Ci kɔn riet mi cɔal i̱ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ refugees. Kikɛ da̱a̱k kikɛ ji̱ South Sudan ci kɔn liŋ ku bär ku kɛn use. Ɛ mi ji̱n gui̱i̱ jɛ ɛ jɛ lat kɛn ɛmɛ guäthni diaal lar kɛn ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ nɛy ti da̱a̱k kɛ ji̱ South Sudan cikɛ ji̱ rol buny ci kɛ nɛy ti la kɛ ji̱ kamni la cikɛ ji̱ Ethiopia lat kɛn ɛnɔ kɛn bär. Ci nɛy kɛ go̱r kɛn Nuɔ̱ɔ̱ri lat kɛn ɛnɔ kɛn bär lat kɛn ɛ kɔn bär ci nɛy Nuɔ̱ɔ̱ri ci nɛy kɛ go̱r kä Ethiopia. Mi ji̱n gui̱i̱ jɛ, riet ɛmɛ kä ruaadɛ ɛ kac, but ɛn kac ɛmɛ näk ɛn kɔn kɛ jɛ. Näk ɛn kɔn kɛ jɛ la mi cikɛ kɔn näk. Ɛ ci kɛn kɔn näk bikɛ riet du lar nɛy ɛ ti kɛ refugee. Kɛ da̱a̱k kɛ ji̱ South Sudan cikɛ ji̱ Ethiopia. Kä mi ji̱n gui̱i̱ jɛ di wä jek ala diri bär diri kɛ wä jek kä South Sudan. A tekɛ ni kɛ kua̱r bä di kɛ jek kɛ kua̱r ti dit. Kä South Sudan diri kɛ ben jek bä kɛ kua̱r kä Ethiopia kir kɛ Ethiopia di kɛ ben jek kɛ ni tɔ ala kɛn kɛ ji̱ Ethiopia kä di kɛ wä jek kɛ ji̱ South Sudan kɛn bär. Koran ɛ cuɔ̱ŋ in ɣöö bɛ gua̱a̱n tëë thi̱n bɛ nhɔk. Mi ci lar biɛn raan Ethiopia, ji̱ raan Ethiopia. Kɛ ɣöö kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri tëë kä Ethiopia, kä te bär tëë kä Ethiopia, kä te bär bä tëë kä South Sudan, kä te Nuɔ̱ɔ̱ri bä tëë kä South Sudan. Mi cɛ jɔɔc in ɣöö näk kɛn kɔn kä lar kɛnɛ kɛn nɛy ɛ ti te näk nɛy ɛ ti kɛ ji̱ South Sudan. Ala ji̱ Nuɔ̱ɔ̱rɛ mɛ bi biɛt ba bi lar ɛn nak kɛ kɔn, ɛn nak kɛ baŋ bä biɛt ba gaat kä ba kɛ bi näk, ba dhɔrä ba bi mac, ba ciënä ba bin cuath. Ɛ ji̱n i̱ bi biɛt. Ɛ ji̱n i̱ tëëkɛ kumɛ mi liithi mi go̱o̱ri ɣöö bɛ gaatku bɛ kɛ ben gaŋ, bɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu bɛ ben lar. Raan mi kɛn ɛ lar inɛmɛ ɛ dhɔrä kiɛ mundä. Ci kumɛ cɛ dee lar i̱ ji̱n ŋak, cɛ jɛ mek mun kiɛ cɛ jɛ mek gua̱a̱th bi cieŋ thi̱n. Kɛ nhiam bi kɔn lar inɛmɛ ɛ dhɔrä. Bi ram mɛ jɛ lar inɛmɛ dhɔrä. Bia kulɛ jiɛn, bia kulɛ wä kum, bia wä gony. Kɛ mi ko ji̱n bi cuɔ̱ɔ̱ŋdu bi lar ji̱n. Ji̱ raan mi kui̱ci cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Lɔ dog ɣöö ba ji̱ dhil näk. Ba ji̱ dhil näk ala ba ji̱ destroy. Kɛ kui̱ci cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Iyɔ mi ca wä na ruac, ci bi ruac ala, ci bi ruac cɛn tɛmɛ kɔn, te kɔn kɛ kua̱r. Kɔn lar te kɔn kɛ politician ti dit. Wi̱c in gua̱a̱mɛ kä Gambɛlɛ ti kɔn kɛ top politician ti di̱t ɛlɔ̱ŋ. But i̱ yɔ mi ca wä na dolä kuanɛ lar bi mi ci na nyieny ci Nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ na näk. Ba wä na dol kiɛ ci bär cikɛ na näk wä na wä dol i̱ yɔ kä Makirbeth. Duel la duel dolä mɛn lɛ kua̱r diaal dol thi̱n. Lɔ dɔ bi Nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ biɛt. Lɔ dɔ ci kɛn bä ruac bi kɛn a lar i̱ ala bikɛ dual ko lar kɛn thuɔ̱k ala bɛ raan lap. Kɛ guiy jɛ mi wä thuɔ̱k ku lar dɔ̱ŋ ba min tekɛ jɛ power in tekɛ jɛ ba jɛ woc. Kɛ ɣöö cɛ go̱r bɛ lar i̱ ca na näk kä New Land, cɛ go̱r ba na bɛ lar i̱ ca na näk kä Itaŋ, cɛ go̱r bɛ lar i̱ ca na näk rɛy duɔ̱ɔ̱p Kama Bol. Kɛ ɣöö gui̱ci jɛ ɛn ɣöö ba kɔmdu ba jɛ naŋ. Kɛ ɣöö ɛn ɣöö lar jɛ ca nɛk, ca kɛ näk, kiɛ ca dhɔra, kiɛ ca maar, ca näk, ca gua̱a̱r, ca jɛ näk. Cɛ, ala nɛ mɔ ci riɛk kä ji̱. Ala cäŋ bɛ yi näk, ala cäŋ bɛ yi woc wi̱i̱ kɔam, ala bi jiɛn wi̱i̱ kɔam, i̱ kɛ ɣöö ca lar i̱, kɛ ɣöö ci lar i̱ ca maar näk, kɛnɛ ɣöö ca gua̱a̱r näk. Inɛ mɔ jɛn di bi dual jɛ mɔ. Lot ɣöö nɛ mɔ puɔ̱nynɛ mi lat jɛ ci maar cɛ li̱w, ca maar ca näk, ca ci maar ca kɛ näk, lat jɛ kɛ lɛpdu. Ɛn mɛ puɔ̱nydɛ, ɛ jɛn thuɔ̱k in daan in guur nɛy tin la nɛɛku kiɛ do̱ru. Do̱ru in ca i̱ cak thi̱n ko̱ raan thil ram mi dee ben baaŋ ɛ thil do̱r. Mi cɔal i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri, Cual i̱ Nuɔr kɛ ɣöö, cual i̱ Nuɔr kɛ ɣöö di. Ci ben ca i̱ dap ɛ nɛy ti cɔl i̱ Nuɔri. Thil ram mi dee rɔ pär kɛ ben baaŋ ɛ thilɛ do̱r mi ti thi̱n. Okay, kä do̱r indan ca i̱, min ca i̱ dap thi̱n mi li̱wɛ. Lotdɛ ɣöö kuanɛ lar bi cäŋ te ni ji̱ luaak Kuɔth bä. Kuanɛ lar ji̱n bo̱o̱th luaak Kuɔth. Kɛn nɛy tin li̱w kɛ, kɛn nɛy tin wä luaak Kuɔth kɛ, kɛn nɛy tin wä pal kɛ, kɛn nɛy tin wä kɛ, kɛn nɛy tin la members ni, kɛn nɛy tin wä li̱w kɛn ca̱ri, tin li̱w rɛy rɛ̈ɛ̈k, tin li̱w rɛy duɔ̱pni, tin li̱w guäthni diaal li̱w kɛ thi̱n kɛ, kɛn nɛy tin la ben ɛ pal rɛy luaak Kuɔth. Mi nak kɛ kɛ, kɛ lat jɛ gɔaa ɣöö a na bit a thilɛ mi lat kɛ, a na te rɛy malä, ba Nuɔr ba jɛ näk, ba wä na te rɛy malä. Iyɔ mi ca wä, ba mi ca bar ca näk, ba wä bi na, ala bi na bikɛ, bi tik ŋuan bikɛ jiɛk. Cɛ mi cɛ jɔw ca bär ca kɛ näk lɔt ɣöö bi ti diaal bikɛ mɛth. Ala bɛ tharam jäl. Bi nɛy diaal bikɛ rɔ kɔt la bi na biɛt. Kä yɔ mi ca Nuɔr näk nɛy diaal bikɛ wä rɛɛk bikɛ jal. Bi ram mi nhɔk kɛ läni bɛ lat rɛy ta̱a̱ kɛ ala ci dual. Ala ci na dual rɛy rɛ̈ɛ̈k mi ca Nuɔr näk la ci di mi ca näk ni jiök kiɛ ca näk di man pilɛɛk kiɛ ca näk ni thɔl. But yɔ ci Nuɔri cikɛ lɛ kukɛ mi cikɛ wä kukɛ respond ala lɛt kɛn duɔr. Let's say cikɛ raan ci kɛn a näk bi nɛy diaal a kɔt bɛ thil duɔɔp mi jiɛn mi wä kä Abol, mi wä kä Larɛ, ba duɔɔp ba gɛk ko ci Nuɔr ci raan näk. But yɔ mi nakä ni Nuɔr bɛ jɔɔc ji̱ thilɛ ways. Thilɛ way mi wä kɛ na ko ci Nuɔr ci raan cɛ näk. But yɔ mi ɛ bar näk raan ɔ bi nɛy diaal bikɛ dual. Bi nɛy diaal bikɛ dual. Let's say ala Kuoth lo̱kɛ ni ɣöö jiɛni wi̱i̱ raan näk ba. But mi ci gua̱n tɛɛr cɛ ben, mi ci gua̱n tɛɛr cɛ ben, lar jɛ bä gaatkun näk, bä ɣɔɔku gät, bä ciëndu bä waŋ. Kä kini respond. Ji̱ ram ɛmɔ lotdɛ ɣöö dual ji̱n. Dual ji̱ rɛy ta̱a̱kädu ci ji̱ ram mi gɔ̱a̱r rɛy ta̱a̱kä. Kɛ ɣöö kɛn gaatku tin wa näk ki community du mi wa näk. Kɛ kɛn nɛy tin la lät ruac Kuɔth, kɛ kɛn nɛy tin la wä luaak Kuɔth, kɛ kɛn nɛy tin kulɛ ruac. Ji̱n kuäär ɛmɔ tekä Makir Base ki gua̱a̱th ɛ ruac ɛmɔ. Mi ca wä kuäär ca i̱ dee cɔl kuäär. Ala mi thil i̱ ci mɔɔri ca dee wä ji̱n kuäär. Ji̱n kuäär kɛ ɣöö ti kɛ ci mɔɔri. Nin tämɛ ni kä Ethiopia ti kɔn thi̱n tämɛ thil ram mi dee mi nööŋ kä thil i̱ ci man ti ci lar i̱ ŋak a wä. Ɛn ɣöö bi ben la kuäär ɛ ɣöö ca i̱ nhɔk ɛ ci mɔɔri. Ci na tetkiɛn ci kɛn kɛ lath jɔɔkdu ba wä ŋak a bɛ la kuäär. Ci dee min ben la kuäär mi thil i̱ ci mɔɔri. Kä kɛn ci mɔɔri tɔ̱ ti ci tetkiɛn lath jɔɔkdu mɔ ti lar ɛ ŋak a bɛ la kuäär mi ɣöö jɔɔc i̱di wa kɛ näk. Kɛ ŋa̱ni bi lɔ ruac tɔ. Run mi wi̱i̱ ben piny wi̱i̱ kɔam mɔ wa go̱r ba nyɔk kuany kä thil i̱ ciɛ mɔɔri ti cuŋ jɔɔdu ba zero ala kuäär kɛɛliw ba baŋ. Ciɛn tääm mi cɛ rɛɛt mi jɔɔc ci Gambɛl cɛ tekɛ ko̱r. Ɛn raan cɛ ben mi ɛn Nuɔr cɛ ben kä New Land bar cɛ wä ku yiëër. Ɛn dämɛ bar cɛ wä ku yiëër ko i̱ kɛ kui̱ kä mi dɔ̱diɛn wee ku yiëër ko raan ɛ bar. Mi cɛ jɔɔc ci kumɛ cɛ rɛɛt däär. Ji̱n Nuɔr mɔ bi jiɛɛn rɛɛk in di̱i̱t bi ben kä New Land. Mi no̱o̱ŋ kä New Land ɣöö ji̱n ŋi̱i̱c jɛn ɣöö ɛ ciëndu ɛ dhɔru. Kä ɛn ciëndu mi nhɔk jɛ ba näk kiɛ bikɛ cu kiɛ bi tëkdiɛn bɛ bɛc. Ɛn nɔmɔ nyothɛ ni ɣöö kui̱ci ŋɔk rɛy ta̱a̱kädu. Ɛn ba lar kɔn ɛ kɔn i̱ tin pal. Ala ram mi raan Kuoth. Ɛ cuɔ̱ŋ ala ram mi raan mi lo̱k Kuoth ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n lo̱k ni ɣöö jiɛn ni bi raan bi wä näk. Baŋ ala wi̱i̱ raan mak guɔth ciɛŋädɛ nɛmɔ lo̱k Kuoth. Duŋni ɣöö ji̱n puɔ̱nydu rɛy ta̱a̱ kɛ mi ci gua̱n tɛɛru cɛ ben. Cɛ ji̱ mak rɛy wecdu, cɛ ji̱ mak gua̱a̱th ciɛŋädu kä bi biɛt ɛ lar jɛ cɛn bi respond. Ɛ ji̱n gua̱n kacɛ. Ɛ ji̱n gua̱n kacɛ. Min dɔ̱diɛn ɛn ɣöö bi na, ɛn ɣöö bi tɛɛr kɛ gua̱n tɛɛr. Ɛn ɣöö bi gua̱n tɛɛr bi tɛɛr tɛɛr kiɛ bia gɛɛm yɛ ram mi tɛɛr kɛ ji̱ mi go̱o̱r ɣöö bi ji̱ destroy mi nhiamdiɛn cɛ go̱o̱r bi lan bi interest ni ku bikɛ la̱t. Cɛn tämɛ rɛy ko̱o̱r ɛmɛ cɛ go̱o̱r rɛy ta̱a̱ kɛn ɣöö banɛ interest ni kɔn banɛ kɛ go̱o̱r banɛ kɛ lath lät banɛ kɛ jakä bikɛ wä nhiam kɛ ɣöö kɛn interest ni kɔn bikɛ ko̱ran bi kɛn yär. Kɛn interest ni kɔn interest mi cä wä interest lɔt ni tin cam kɛ ala kuak tin kuanɛ lan tämɛ ɛn tëëkɛ contribution ni ti thul kɔn kɛ Tëëkɛ kuak ti thul kɔn kɛ, tëëkɛ yio̱w ti thul kɔn kɛ. Kɛnɛ tɔ̱ thol kɔn kɛ kui̱ kɛ ɣöö di bi kɔn tin go̱o̱r kɔn kɛ, bi kɔn kɛ jek. Tin bi kɔn rɛp rɛy ko̱o̱r. But mi wä wi̱c jɔɔc kɛn tin lät kɔn kɛ bi wi̱c jɔɔc interest ni kɔn. Bi ko̱o̱r in dee kɔn tɛr bɛ thil power, bɛ thil gua̱a̱th. Kɛ ɣöö bi loc kɔn diaal bikɛ wä kɛ interest ni tin go̱o̱r kɔn kɛ. Min nhiam ɛ ɣöö mi go̱o̱ri jɛ bi gua̱n tɛ̈r bi respond ki bi loc ki bi joc ki bi tiam. Ɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ci bi dhɔt. Kɛ gua̱n tɛ̈r mi dhɔɔdi jɛ bɛ yi däk bɛ yi destroy. Cɛn tämɛ lɛ kɔn a lar ɛ bär dualkɛ lɛ nɛy ka joc. Mi lɛ kɔn a lar lɛ kɔn ka joc kɛ lɛpdan. Baaŋ kä bɛ wä jɔɔc yɔ bak bi wä teni kɔn kä kɛ thaarɛ nyothɛ jɛ pɛlan tëëkɛ diw. Cɛn tämɛ cikɛ na näk pan, cikɛ na näk kä Madhuria, kä Kɛbɛlɛ, kä Makɔt, kä Itaŋ, cikɛ na näk thi̱n. Mi wee wä jɔɔc in ɣöö ci kɔn cär. Kɛ car mi duŋ di̱i̱t, ɛ ci kɔn rial kä gɔaa, bɛ ŋot, bikɛ ko ba kɔn bä näk ɛ nyɔk. Kɛn ɛmɛ puɔ̱nydɛ bɛ kɔn, jakni kɔn kä ji̱ kathaarɛ kä, mi nyuuth ɣöö di, bi kɔn ɛ ji̱, nɛy ti rɛy kathaarɛ kä ni ciaŋ. Ko ala mi ji̱n ŋɛɛny kä ci päl. Mi ji̱n ŋɛɛny kä kui̱ci ca̱a̱p tin di tɛr ko̱r. Lɔt ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ɛn ŋɛɛnydu ɛ baŋ baŋ. Ŋɛɛnydu thilɛ lot. Ko ŋɛɛny mi thilɛ rɛydɛ pɛl. Mi la wee bɛ ko̱r kap. Ciɛ mi tämɛ nhɔk kɔn wee banɛ ko̱r kap. Ci nɛy da̱ŋ wäl ki nɛy da̱ŋ dhieec nɛ diɔ̱k nɛ ŋuan. Cikɛ dee min ja̱l ɛ bikɛ wä ni ku yiëër bikɛ na ɣɔn näk gua̱a̱ näk kɛ na thi̱n nɔ. Ɛ bikɛ wä luny jɔk kä kɔn lat kɔn wä nɛy di kuɔr nɛy di kut da̱ŋ rɛw nɛy di ki̱ni da̱ŋ diɔ̱k. Bɛ kulɛ jɔɔc ɛ gɔaa di banɛ ko̱r bi kɔn kulɛ kap. Kɛɛl ɛn ɛmɛ puɔ̱nydɛ nyoth jɛ ci pɛl kä kɔn. Cɛ ɛn bär ɛn tämɛ ci kumɛ ka jiök i̱ wiaa ko̱r. But kɛn lɛ kɛn rɔ a päl piny bi kɛn duɔ̱ɔ̱p mi bikɛ wä kɛ jɛ. Ci ma waŋ kumɛ bi kɛn ɛ la̱t bikɛ wä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱diɛn bikɛ ko̱r bi kɛn ɛ wä tɛr. But kä kɔn bi kɔn ben guic i̱ jiɛn gak waŋ kumɛ ki ɛ kumɛ jiök kɛ ma wiaa nak ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ci jɛn. Kumɛ ɛ cäŋ kui̱ support cɛ ya jiök ɛ wër directly wër kɛ nhiamdä i̱ wä näk naath i̱ yɔp bä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱ ci kumɛ jalɛ rɛy täk. But kɔn ɛ kɔn i̱ canɛ jiɛn waŋ kumɛ canɛ jiɛn ɛ la ni di ki̱ni wäl canɛ jiɛn la ni di ki̱ni diɔ̱k banɛ ko̱r banɛ wä kap ɛ la ŋäc kɔn wä banɛ mut banɛ kap ɛ la wuɔth mi di̱i̱t. Ɛn nɛmɛ puɔ̱nydɛ ɛ jɛn näk kɔn. Mi ci nɛy da̱ŋ wäl, nɛy da̱ŋ diɔ̱k, nɛy da̱ŋ dhieec cikɛ jiɛɛn kɛ mɛckiɛn tekɛ dey. Cikɛ wä gua̱a̱th mi wä kɛ thi̱n ɔ. Lot ɛ ɣöö bikɛ mi di̱i̱t bi kɛn ɛ wä la̱t. Ɛ ci ma ɣöö banɛ kap ni jɛ kɛɛl. Of course, dee kɔn ɛ kap. But ɛn ɣöö banɛ ko̱r kap, bɛ time bɛ naŋ. Bɛ time bɛ naŋ. So rɛy tääkä mi go̱o̱r kɔnɛ ɛn ɣöö banɛ ko̱ran, banɛ luäŋ ki, banɛ ko̱r, banɛ tɛr. Woc-nɛ mi cɔali personal interest. Ala ni wal ko̱r la ja tɛrkɛ. Cäŋ thilɛ kuän. Cäŋ thilɛ mi camkɛ la ko̱r la ja tɛrkɛ. Ɛn ɣöö ba ko̱r tɛr kɛ nhiam ci kuän ci mi camkɛ. Kɛ ko̱r di̱i̱t ji̱dɛ tëëkɛ ram mi ci dee cop ko̱r ba tëëkɛ rial mi dee thop. Kɛn nɛy tin ci cup ko̱r dee kɛ yio̱wkiɛn thop kɛn yio̱w tɔ̱. Ɛ kɛ ci ji̱ wä luɔc jɔk ko̱r. Mi ca ji̱ jɛ kɛ yio̱w. Lot ɛ ɣöö bi yio̱w bi kɛn ji̱ wä waŋ ko̱r bi lat ni min nhɔk kɛ kɛ. Kɛ kɛn yio̱w kuak lɛ jak ko̱r bi ko̱r bi tɛr kɛ kɛ. Kɛ tëëkɛ ram mi ci dee cop ko̱r ba dee rialɛ derɛ na support kɛ jɛ. Ɛn ɛmɛ mi go̱o̱r rɛy tëëkɛ banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mi go̱o̱r kɔnɛ banɛ nɛy ti ci kɔn cuël ti ci tëkdan ci kɛn yar ti. Mi go̱o̱r kɔnɛ puc ɛn ɣöö banɛ ko̱r banɛ tɛr ki banɛ kɛ däk ki banɛ kɛ tiam. Ko mi la riɛk kä kɔnɛ guic kɔnɛ ala kɔn dhɔɔt kɔn na dhɔɔt kɔn a nɛy ti kɛ nɛy ti kɛ nɛy ti tɔt a kɛ nɛy ti thil lot kɛ nɛy ti kuec tɔt. Okay, nɛy ti tɔt ti la bä bikɛ kɔn näk bikɛ ben iyɔ. Let's say mi ci kɔn kɛ kap ko̱r ci kɔn kɛ näk. Ɛlɔ̱ŋ ci kɔn kɛ näk ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Bikɛ biɛt iyɔ bikɛ biɛt bikɛ ben amääth. La lät i̱ ciec i̱ wi̱dan ruëc cɛ pan kɛ ca kɔn pɛl i̱ tëëkɛ mal mi ti thi̱n. Ca na cɔl kä Makirbeth ca pastor i̱ Nuääri cɔl kɛ pastor i̱ riwdiɛn cikɛ yɔ̱ŋ. A lar ɛnɔ nɛy ti ŋuan nɛy ti ŋuan rɛy duël Kuɔth nɛy ti ŋuan riwdiɛn cikɛ yɔ̱ŋ. Ko ɛn pastor mi kɔakɛ kuän. Ɛn raan luaak Kuɔth mi kɔakɛ kuän ɛn ɣöö i̱ ber kɛ dɔl. Ba car ba ben näk. Rial ala bi thuɔ̱k kɛ naan tekɛ ji̱ luɔt bɛ bath ko ca i̱ moc kɛ kuän. Ji̱n thilɛ kuoth mia rɛy tɛ̈kädu. Ku ram mi nhɔk ɛ ba cie man ɛ näk kɛ kui̱ ɣöö ca moc kɛ kuän ram mi thil lɔ rɛy tɛ̈kä ram mɔ. Lat ni ɛ thuɔ̱k. Cäŋ ɛ kɛn gaat Israel te ala gaat Jacob. Ala dhɔr Israel ëë dap kɛ Yecu thi̱n ka ko̱r mɛn thiaani kɛ ji̱ tɛ̈riɛn. Ka ko̱r mɛn tämɛ kɛ ji̱ tɛ̈riɛn. Kɛ ŋu tɛɛr kɛn ko̱r kɛ jɛ mɔ, mɛn tɛɛr kɛn ko̱r kɛ jɛ. Ɛ mun, ɛ dhɔriɛn. Kɛ nɛy di kɛn bi nɛy gaat waŋ, bi nɛy män, bi nɛy kɛ waŋ, bi nɛy ciëëndun mac. Nɛy tɔ̱ kɛn in tɛɛr ji̱ Israel ko̱r kɛ kui̱diɛn. Ala kuoth mi ca ji̱ mak. Ɛ ci gua̱n tɛɛr cɛ ben kä ji̱, ɛ jɛn i̱ mac ɛ dhɔru, ɛ jɛn i̱ näk ɛ ciëëndu, ɛ jɛn i̱ näk ɛ gaat muɔɔr, ɛ jɛn i̱ kuɔ mundu, kuɔ jɛ bäl be, ala jiɛnɛ, ɛ gua̱a̱th in cieŋ thi̱n be mundu. Nhɔk Kuoth ɛ bi rɔɔdu gaŋ. Nhɔk Kuoth ɛ bi rɔɔdu gaŋ. Cɛn tämɛ tëëkɛ nɛ kɔn ala nɛy tin gaŋ tin la̱t kɛ ta̱a̱ min tämɛ tin te guäthni tin te bä luɔ̱ɔ̱k tin gaŋ kɛ na ala nɛ kɔn gaŋ na tin di gua̱a̱mɛ kɛ guäth tin gaŋ na thi̱n. Ɛn tämɛ cuc kɛ näk buɔthkɛ. Kä kɔ ram mi ci wä ko̱o̱r. Ɛn mi cɛn wä ko̱o̱r, ji̱n mi ci wä ko̱o̱r, ram mi dɔ̱diɛn mi cɛ wä ko̱o̱r, min bi la̱t ɛ ɣöö ji̱n ala rialu. Riali min bi thöp, kuɔni min bi thöp, bɛ ram mi mi̱i̱t waŋ ko̱o̱r bɛ wä jakä, bi lɔcdɛ bɛ tɛth. Ala cɛ ko̱o̱r raan mi tɛɛri ko̱o̱r, kä tëëkɛ mi cuuc rɛy tääkädu näk buɔthi, lɔcdɛ ci ko̱o̱r ci bi luɔ̱ŋ. Ala min go̱o̱r lat kɔn, kɔn nɛy ti naath, kɔn nɛy ti la nuɔ̱ɔ̱ri, ti lat mi lat kɔn. Ɛn ɣöö puɔ̱t nɛy bär, ɛn ɣöö nɛy kɛ kɔn nɛy ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m baaŋ kɛ lɛp, lɔcdɛ cɛ kɔn bi naŋ. Cɛ ɛn kɔaŋ tut, cɛ ɛn kɔaŋ tut mi lar yɛ, ɛ ɣöö mi ji̱n ci gua̱n tɛɛru ci bi loc, mi ji̱n ci bi nyieny gua̱n tɛɛru, ɛ ji̱n gua̱n kacä. Ala puɔ̱ny Kuɔth ciɛ nhɔk, Kuoth ciɛ nhɔk do̱ru ba yak, ciɛ nhɔk do̱ru i̱ ba näk. Bi kul nyuur, bi biɛt a pal yɛn. Nɛy tin ba näk kɛ kɛn nɛy tin la bi luaak Kuɔth tin la lät ruac Kuɔth kɛ kɛn nɛy tin la ti nhiamdiɛn kɛ kɛn nɛy tin lät ruac Kuɔth ni ciaŋ mi wä kɛ wä li̱w lɔt rɔ rɛy tääkädu kɛ ji̱n i̱ ɛn ram mi tekɛ mal, a tekɛ nɛy ti tɛɛrɛ lɔt rɔ ji̱n gua̱n kacä. Cɛn mat kɛ ni di larɛ dee Kirmith dee lat kä Gambel. Kɛ ɣöö cäŋ ëë pan ɛ jɛn cäŋ ëë nak kɛ na kä Maduria. Mi thil ci cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee wäni kɔn kɛ raw, wäni kɔn kɛ dueny, wäni kɔn tëë Kirmith ti lɛt kɔn tëë gat mi dap kɛ. Ɛ kɔn la ruac ɛmɛ. Baibol ɛndan kɛn ji̱ jiök i̱ bi Yecu la dapi. Kɛn i̱ jiök inɔ. Baibol nan cäŋ kuɔni ni kä tuk cäk wa wä ni kä nyuth Jɔ̱ɔ̱n. Thilɛ bäth mi bi jek. Thilɛ bäth mi bi jek rɛy tääkädu. Ɛn ɣöö ca dap Yecu ca dap rɛy lo̱cni nath. Ci physical like ɣöö bi tëëkɛ cäŋ mi bi la, bi Yecu dap bi kɛ jɛ. So mi ci kɔn rɔ̱dan bi la thuɔ̱k rɛy tääkä pan ci naath cikɛ li̱w kä ŋot ɛ ŋa̱r ikɔn. Ci kɔn cär kɛ duɔ̱ɔ̱p naan in ban nɛy tin ci li̱w banɛ kɛ nyɔk kɛ mi col kɔn ɛ jɛ. Cɛ ɛn kɔŋ tut. Yua̱t ɛ mac. Yua̱t ɛ mac kɛ gua̱n tɛɛr mi ci ben mi lar ɛ bä gaat näk bä män bä kɛ näk bä ma yɔt. Ci Kuoth ala ci Kuoth ɛ jiök cu ma yɔt mi ci ji̱ tɛɛr ben no ci cɛ lar no. But min lät ala Baibol lat ni ɣöö cu jiɛn ɛ bi ji̱ tɛɛr cu jiɛn ɛ bi cu jiɛn ɛ bi ram mi dɔ̱diɛn bi wä mak. Jɛn Baibol lat ni ɣöö nɔ. Baibol ɛ cɛ lat ni ɣöö mi ca i̱ mak i̱ cu rɔ gaŋ. Baibol ɛ lat ni ɣöö mi ci gua̱n tɛɛr ben luäk do̱ru. Kɛ ji̱n mi thil i̱ do̱r rɛy tääk, mi thil i̱ gua̱a̱m mi cieŋ thi̱n, ci ji̱ ram mi ala thil i̱ lo̱r rɛy tääk. Let's say, ɛn tämɛ kɔ kɔn ni la ni ca däk ɛn tämɛ kä South Sudan, tin cia da̱a̱k wi̱i̱ni ti kɔ̱kiɛn. Tin cia da̱a̱k, tin ca däk, tin ci wi̱i̱ni ti kɔ̱kiɛn. Ɛn tämɛ jek kɛnɛ bec. Jek kɛnɛ bec rɛy tääk, jek kɛ ji̱n mi ci dhɔru ba̱ny piny. Cäŋ ɛ jɛn, cäŋ kuanɛ la ɛn tämɛ ni kɔn ni tekä Gambel, kɔn ni tekä Gambel. Tëë ci jiɛɛn. Tëë ci jiɛɛn dho̱rikiɛn. Dɔ̱ŋ nɛy in thiek ɛ jap jap nɛy in thiek. Ala ca gaat ca kɛ woc. Ala mi ci jiɛɛn dhɔr, ni ɣöö ci jiɛɛn dhɔr ɣöö ci wä dhɔr ram dɔ̱diɛn. Kärɔadɛ nɛmɛ puɔ̱nydɛ la jiäk yi ci mi, ci bɛc tɛ̈kɛ mi jiäk ci jek. Kɛ ɣöö ci gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱cädu, gua̱a̱th cieŋädu, ci ba̱ny piny. Ɛn ɛmɔ ci kɔn ŋäc rɛy tɛ̈kɛ ɛn ɣöö ci raan gua̱a̱th cieŋädɛ cɛ ba̱ny piny, ɛmɛ bɛc bɛc rɛy tɛ̈kɛ. Ɛ cäŋ bi mi̱th ɛn gua̱a̱th mɔ bä, kä ci gua̱a̱th ɛn a gua̱a̱th cieŋädu la dhɔru. Lotdɛ ɣöö la ji̱k bɛc ɛlɔ̱ŋ. Kɔn ŋu ci kɔn lɛ thuɔ̱k ɔ. Ɛn ɣöö banɛ li̱w baaŋ, ɛn ɣöö banɛ li̱w baaŋ. Ci mi duŋ gɔaa ɛn ɣöö bi raan li̱w ram mi jäl yɛn kɛ ram mi guici pan ram mi raan ram mi cɛ ji̱ ɛn ɣöö bi nɛn cɛ li̱w lot ɣöö ci tɛ lɔaac rɛy tääkä. Ci tɛ lɔaac. Ɛn cɛn jiökni kɔn canɛ bär canɛ ɣɔw näk ci jɛn lat ɛmɔ lat ni ɣöö gua̱n tɛɛr mi cɛ ben lot ɣöö bi rɔ gaŋ bi rɔ protect. Ci bi wɛy ɛn puɔ̱nydɛ ɛn raan mal ɛn raan kuɔth ŋu ŋu ŋu. Ba raan näk bi dun a tɔɔc, ba raan näk bi dun a tɔɔc. Mëë ji̱ ram ɛ tɔɔc ɛmɛ ken lia̱a̱ni ben kä jɛ ba i̱ näk bä. Kɛ ta̱a̱ nɛn tin ca näk. Kɔn tämɛ ji̱th kɔn lɛ kɛn ɛ cuŋ mi ca wee mi ca wee tämɛ ɛ i̱ bär ka ben in a wi̱n a di cuŋ bi ji̱th nath cuɔ̱ŋ. Mɛ niɛn ciɛ ni̱ni kodi ŋi̱i̱c jɛ yɔ dɔ̱ŋ ba i̱ bi ŋuɔ̱t ni̱n. Ok, kä mi tuɔɔk ɛn ɔ ba i̱ bi ŋuɔ̱t ni̱n ɛŋu? Mi ci rial kä ko̱o̱p bi gua̱n tɛɛr bi loc kɛ jɛ. Gua̱n tɛɛr mi ci loc dual ji̱n. Ci ɣöö i̱ tëë kuoth mi ci lar ɛ cu ram mi tɛɛr yɛn i̱ ci loc. Baibol lät jiök ni ji̱ cu jiɛn ɛ bɛ ko̱r kap. But mi ci gua̱n tɛɛr ben bɛ duël ku ben cuɔth bɛ gaat ku ben näk bɛ dhɔr ben mac bɛ män ku bɛ kɛ ben kan. Lot ɣöö lat Baibol ɛ bi respond la bi loc ram mɔ ci gaat ku cɛ kɛ ben däk. Lat Baibol ɛ nɔ. Ci cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛn ɣöö ba kɔn näk ram mi ɣöö bi raan li̱w baaŋ ci cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛn ɣöö bi raan li̱w baaŋ. Raan gɔaa ni ɣöö li̱wɛ. Ɛ näk ɛ Kuoth, Kuoth dee mëë cakɛ. Ɛ wäni jɛn kä Kuoth dee mëë cakɛ. Ɛ instead ɣöö bi raan bɛ li̱w ɛ näk raan. Ji̱ lia̱a̱ baaŋ ci cuɔ̱ɔ̱ŋ kä kɔn ci cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ci cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ci cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ? Ci cuɔ̱ɔ̱ŋ kɔn ɣöö banɛ cieŋ ala kuany ala ba kɔn bä näk banɛ biɛt. Cɛn ɛn lo̱kä jɛ lɔŋ lo̱kä jɛ lo̱kä duŋ duɔ̱p. Cɛn täämɛ wä na lɔɔcdɛ. Ɛ wä na lɔɔcdɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ thilɛ kum mi go̱o̱rɛ. Thilɛ kum mi go̱o̱rɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ thilɛ kum mi go̱o̱rɛ mi kum ɛ cɛ lɛp ɛ lat jɛ rɔc rɔc i̱ ba duɔ̱ɔ̱p lɛp ɛ lat thilɛ kum mi go̱o̱rɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ nuɔ̱ɔ̱ri dee kɛ duɔ̱ɔ̱p lɛp. Lɛp kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p dee kɛ wä rɛy duɔ̱ɔ̱p kä ci kɛn jiɛn rɛy duɔ̱ɔ̱p. Kä dee thɔrbiɛlikiɛn dee kɛ jal. Ɛn instead ɣöö go̱o̱r kɛn ɣöö ɛ federal kɛ kumɛ kɛ ŋut ɛ kɛɛl. No. Nuɔ̱ɔ̱ri dee kɛ duɔ̱ɔ̱p lɛp. Ɛn instead ɣöö cuɛl kɛn kumɛ. Cɛ ban dämɛ lat kɛnɛ thara mi jäl. Ca duɔ̱ɔ̱p lɛp lat kɛnɛ nɔ mi thurbil i̱ wëë ba duac mac. Ok. Mi kɛ kɛn bär duɔ̱c na kɛ ɣöö kɛn bär a bɔl kɛ kɛn näk naath tɔ kɛ kɛn te rɛy duɔ̱ɔ̱p kɛn la thɔrbiɛl a näk kɛn la cuɔth gaat tɔ kɛn la naath kä piny run. Mi ci na bi rɛy duɔ̱p a bɔl ɛmɔ dee na mi cakɛ joc kä cakɛ cɛ mi cakɛ ba bɔl dee na puɔt thi̱n. Mi ci na puɔt rɛy a bɔl dee na geekɛ geek car diaal dee na dee nuɔ̱ɔ̱ri te thi̱n. Dee thurbil nuɔ̱ɔ̱ri dee a wä näkɛ nuɔ̱ɔ̱r dhun. Thilɛ kum mi go̱o̱rɛ. Mɛ ni kum mi cɛ mɛ ŋäc kɔn ɛ cɛ dhalɛ kɔn pa̱ny kɔn te kɔn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ banɛ lar duɔ̱ɔ̱p ɛn ɛ lɛp a bi dee wä ben. Yɔcɛ kɔn thiec dee kɔn jiök duɔ̱ɔ̱p ci kumɛ Gambɛla luɔ̱ŋ kɛ lɛp. Cɛ kɔn bi ni rɔ gaŋ, bi ni jal, bi ni rɔ gaŋ, bi ni jiɛn ɛ Gambɛl, bi ni kɛ nuɔ̱ɔ̱r dhun. Kɛ kɛn bär näk na tɔ ci kɛn na leny kɛ na tɔ ce̱tkɛ kɔn. Te dɔɔr kɛ run diaal tɔ. Tekɛ dɔɔr kä bikɛ ben wi̱c bikɛ na ben näk. Kä te tha̱a̱ŋkiɛn kä muktämni kä lar kɛ jɛ gɔaa ɣöö ɛ kɛ ji̱ dɔaar bikɛ na näk ba ɣöö ji̱ dɔaar bakɛ ben report ji̱ dɔaar. Ji̱ dɔaar tetdi, ji̱ dɔaar tetdi na näk kɛ run. Kɛ ji̱ dɔaar tetdi na näk kɛ run, ji̱ dɔaar tetdi dee na näk kɛ run, ji̱ dɔaar tetdi. Kɛ ji̱ dɔaar tetdi, ji̱ dɔaar ti nyur kɛɛl kɛ na, ti mäth kɛɛl kɛ cayni kɛ na, tekɛ muktäp, tekɛ ciɛkni. Käp kɛ yio̱w rɛy kumɛ kä kɛ ji̱ dɔaar. Bikɛ jiɛɛn, bikɛ na wä näk, bikɛ luny kä muktäpni. Kɛ nɛy tetdi. Kɛ nɛy tet näk na tɔ. Kɛ nɛy tet di nɛy di tɔ, nɛy di lar kɛ tɔ, kɛ nɛy di bäni, nɛy di bäni, nɛy lar jɛ mɔ, ci duɔɔp bi jal, ci ŋuak bi tenɛ. Ɛn mi ci nɛy lar, kɛ la kuäärɛ nhiam tɔ. Kɛ kɛn tekä Gambɛl tɔ, kɛ kɛn president ɛ dundiɛn, ŋot kɛ kɛn ruac na tɔ, kɛ ni cik nɛy nuɔri gur. Kɛ nɛy tet di, nɛy tɔ. Nɛy tetdi, nɛy tɔ, nɛy di bo̱o̱th na kɛ kɛ la president tɔ. Kä ŋot nyuɔn kɛ na rɛy kumɛ. Kɛ nɛy tetdi, nɛy tɔ. Bäkɛ ni nɛy tɔ. Ɔmɛn kuan lar ji̱ nuɔ̱ɔ̱r in te in ruac kɛ thokdä. Lat ni ji̱ ruac ɛmɛ go̱o̱rɛ bi liŋ gɔaa ji̱thdu. Mi kini gua̱n tɛɛru kini loc. Duundu dual. Duni dual. Duni dual rɛy tɛ̈kä, duni dual. Kä kɔn bi kɔn la thuɔ̱k, bi kɔn thuɔ̱k lat. Ce̱tkɛ yɛn la ruac ɛmɛ, yɛn nɛy tin pɔl, yɛn kua̱r nuɔ̱ɔ̱ri. Yɛn kua̱r nuɔ̱ɔ̱ri tin dee kɛɛl kɛ kuäär Gambɛl. Go̱rɛ ba la̱r yɛ gɔaa. Ji̱n di ya wan ŋäni rɛy duëël. Wan ji̱, ala wan ji̱n rɛy duëël kɛ cap. Cap, cap, ala wan ji̱n rɛy duëël kɛ cap. Ji̱n kuäär nuɔ̱ɔ̱ri nɔmɔ. La ya wan ŋäni rɛy duëël kɛ cap. Ram ɛmɔ, wan ji̱n rɛy duëël kɛ cap. Cap ɛ ba guuru näk kɛ jɛ kɛnɛ mo̱o̱r. Duundɛ biɛt. Kui̱ jɛ ina jiɛn wa na näk. Kä ti kɛɛl kɛ jɛ. Ɛŋu ji̱ cap lät, ɛŋu ci raan wänɛ bä, ɛŋu ci raan, kɛ ji̱n ti yio̱w, ci dikɛ jɛ ram mɔ. Päär yɛn. Lätdi kä kumɛ, lätdi kä kumɛ, ŋäci ŋuɔ̱t, ŋäci ŋuɔ̱t. Ɛŋu mi cɛ nhɔk ti yɛ rɛy malä, mi cɛ nhɔk ti yɛ rɛy malä, ɛŋu cɛ däk ɔ, ɛŋu kɔk mɔ. Cɛ mëë cɛ jɔɔc i̱ ca Aza ca näk, ca kuäär ca näk, ca ŋa̱c i̱ näk, i̱ ca näk, i̱ ca näk. Mëë ji̱ ɛn i̱ ci kɔn ti cuŋ ɛn i̱. Ci kɔn diaal i̱ cuŋ ɛla, nɛy diaal cukɛ yɔn i̱ mac kɛ thiaŋ. Kä cikɛ na näk, cikɛ na näk, cikɛ raan na näk kä bɛŋ, cikɛ na näk rɛy duɔ̱p, cikɛ ŋu lɛl, cikɛ kɔn näk, cikɛ kɔn do̱r kɛ jɛn juɔk mɔ kɛɛliw. Bat ɛ wa nuɔ̱ɔ̱ri bit. Ɛn i̱ näk kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kä bit. Nɛmɔ ci kui̱c ŋuani. Kui̱c ŋuani. Mi ci nuɔ̱ɔ̱r wä loc ɛ duɔ̱ɔ̱r ba bi rɛk biɛt ɛ lik. Ba dup gäk, bi ŋut te di, bi ti diaal bikɛ mess up, i̱ koci nuɔ̱ɔ̱r i̱ cikɛ respond. But a lar ɛ kɔn ɛ. Mi lo̱k i̱ ko̱r bini. Mi lo̱k i̱ ko̱r bini. Mi lo̱k i̱ ko̱r dual ni ji̱n rɛy ta̱kädu. Ciɛ Kuoth jiök ji̱ mɔ duali. Mi lo̱k i̱ ko̱r bini ciɛ Kuoth jiök ji̱ mɔ duali. Cɛn te mɛ kɔn in te luaak Kuɔth lɛ kɔn wi̱i̱ ɛn mi ci kɔn liŋ i̱ ca raan näk. Ɛŋu ro̱l kɔn ɛmɔ? Ɛŋu ro̱l kɔn ɛmɔ? Ci kɔn ro̱l i̱ ɣöö cɛ ci raan li̱w, ɛ jɛ ro̱l kɔn ɛmɔ. Okay, mi ca raan näk ɛ gua̱n tɛ̈r raan, ɛŋu lɛl kɔn ɛmɔ? Ɛŋu banɛ lɛl ɔ? Ɛŋu lɛl kɔn ɛmɔ? Ɛŋu lɛl kɔn ɛmɔ? Mɛ bony ŋɔmɔ ŋu ca bony ɔ? Mɛ lɛl kɛn ɔ ŋu ca lɛl nɛy diaal? I'm not a politician. Ci ɛn politician, but ɛn ɣöö cäŋ ɛ do̱r ɔ jiäk. Ci mɛ duŋ gɔaa. Mi cäŋ ɛ do̱r ɔ jiäk ɛ ji̱n gua̱n kacä. Mi nhɔk jɛ ba do̱r cäŋ ɛ jiäk, ba do̱r yak ɛ jiäk. Ɛ ji̱n gua̱n kacä. Ala thok di cɔrɔ bä gɛr. Ciöt mi cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱r cɔrɔ bä gɛr. So ɣän jiath lɔcdä. Jiath lɔcdä. Kɛ pek in jiɛn, min jiɛn baaŋ. Ɛn i̱ ti ci kɛn kɔn dee ja̱ banɛ li̱w nɔ. Mi cäŋ ku yiëëth ni kɔn kɛ kɛ. Yɛn min go̱o̱r lar kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ram mi ti lɔcdɛ kɛ diw. Kuɔn dee la ran nak la cir mi ci bi li̱w. La cir mi ci bi li̱w. Ko ala yɛ lar kɛl. Li̱w na. Cɛn dämɛ kɛn nɛy diaal dualkɛ. Ɛn ram mi te kɔm dualɛ. Dualɛ. Dual na nɛy diaal dämɛ dual na. Mɛ ti kɔm walɛ thil kɔm dual na. Okay, kä mi dual na. Ɛŋu bi lat ɔ? Nuɔ̱ɔ̱ri kɛn bi gaŋ tɔ. Ji̱n kuäär nuɔ̱ɔ̱ri nɔmɔ. Yɔ wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱ri pal lia̱a̱ ba yi pal, ba yi näk däär yɛn. Thim bi kɛn ɛ lɛl. Bikɛ kɔr yɛn tɛɛr kɛ tëër yɛn. Ɛn min go̱o̱rä lat yɛ ɛn yɛn kua̱r nuɔ̱ɔ̱ri ka̱n yɛ lo̱k ban mɛ lo̱k ɛ jɛn ɛ. Lo̱k ni ɣöö la cap ɛ lat kɛ rɛy duëël ɛn bo̱o̱rundan. Ba cap la rɛy duëël ɛn bo̱o̱rundan. Kä ŋotdɛ kui̱ yɛ lɔtdɛ. Ba yɛ wä ni rɛy duëël in bo̱o̱rundan. Duɔl yɛ rɛy duëël in bo̱o̱rundan ba yɛ cap lat cap mi ba näk kɔn rɛy duëël kä cia ŋäc rɛy täk. Nɛmɔ jɛ lo̱o̱k ɛ yɛm. So go̱o̱r jɛ rɛy täk ɛn ɣöö banɛ dhil car kɛ ɣöö ɛŋu bi do̱ran bi luäk ɔ. Ɛn latdä ni ɣöö ji̱n puɔ̱nydu mɛ luäŋ mɔ rɛy täkädu mɛ bi thop ɔ, riɛl bi thop ɔ, mɛ ɛn mɛ luäŋ mɔ luäŋɛ. Whether ci wä ko̱o̱r luäŋ mɛ luäk mɔ nɛy ti waŋ ko̱o̱r kuku support. Kuku support. Cɛ däm nɛ kɔn ti gɔw ti lɛ lat mi di̱i̱t. So go̱o̱r kɛ banɛ kɛ liŋ ce̱tkɛ yɛn in tekä, tin tekä Canada, tin tekä Europe. Tin te kä Australia, tin te kä USA. So go̱o̱ri jɛ latdɛ. Kua gaat mani kɔn tin nhɔkɛ ben a tet kiɛn mat kua kɛ support. Ce̱tkɛ däman ani Mak Thiaŋ. Däman ani Mak Thiaŋ ram mi lɛ lat mi di̱i̱t. Canɛ support. Canɛ ruac in lat ni ciaŋ canɛ support ko̱di. Luäk kɔn do̱ran ko̱ do̱ran li̱wä guäthni diaal. So I support Mak Thiaŋ. Kua jɛ support. Ko̱ lat in lɛ dee ɛ lat mi gɔaa. Mi ca ji̱ thiec kɛ duɔ̱ɔ̱r in ɣöö thöpni duɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱ nɛni tin te waŋ ko̱o̱r tin tɛ̈r kɛ ko̱o̱r lɔt ɣöö thöpni jɛ. Ko̱ ji̱n diri ko̱o̱r tɛ̈r ko̱ ko̱o̱r tɛ̈r kɛ jɛ kɛ dup ti ŋuan. Cɛn tämɛ ɛn i̱ täŋ mëë ka̱p kɛ jɛ ka̱p jɛ kɛ duŋ dɛɛnɛ thilɛ dey. Thilɛ dey. I̱ täŋ ka̱p kɛ jɛ kɛ duŋ dɛɛnɛ. Kä mi canɛ yio̱o̱k kɔn canɛ kɛ thol ɛ ci kɔn dey ci kɔn ɛ kɔk ca i̱ täŋ ca dee ka̱p. Ɛ? So ci cuɔ̱ŋ min dɔ̱diɛn in dee lar yɛ yɛn ni tin tekä Pul kɔdä ki Madhuria. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö bia ruac ɛmɛ bia liŋ ɛn gɔaa la go̱o̱rɛ jɛ rɛy tääk ɛn ɣöö bia do̱ri bia jakä te thi̱n. Ɛ la thilɛ Makɛlɛ kɛ mi ŋäth kɔnɛ thilɛ federal mi ŋäth kɔnɛ. But ci kɔn yieth kɛ kumɛ. Ci kɔn kum bi yɔt mac. Cɛ Makɛlɛ kɛ ci kɔn yɔt mac, federal ci kɔn yɔt mac. But ci kɔn go̱r bi kɔn gaŋ, ci kɔn bä ŋa̱th i̱ bikɛ kɔn gaŋ. Ci kɔn kɛ bä ŋa̱th ɛ la kɔn ci rɔ ŋa̱th kɛ banɛ gaŋ. Ɛ Makɛlɛ kɛ banɛ gaŋ federal. No. But min go̱r ban lat jɛnɛ. Canɛ tekɛ, canɛ wi̱dan a dee cuŋä, canɛ tekɛ do̱rini. Ɛmɛn mi cɛ baak. Guäthni kɔn diaal ni kä Gambɛl, ni kä Itaŋ, canɛ tekɛ do̱rini. A wä ni kä Makuey ki Nuɛr dhun kɛɛliw, canɛ tekɛ do̱rini. Rɛwdɛ mɛ jal kɛ wäärɔ, canɛ jäl bä. Mɛ jal kɛ wäärɔ, canɛ jäl. Bär mi jäl kɛ wäär, canɛ jal kɛ wäär. Nɛy tɔ̱ mi jäl kɛ wäär, canɛ jal kɛ wäär. Mɛ jal kɛ mɛ canɛ jäl. Ɛ? Canɛ jäl. Jɛr, but bini ji̱ ram lo̱k ko̱r bini, ji̱ ram ci ko̱r luɔ̱ŋ bini. Mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn di tɛr ko̱r tɛrɛ. Ala cu do̱r, cu lɛl baŋ, cu jakä mi thil luɔt. Ala guic jɛ la ɣöö, ɛ kä kuan näk mi na biɛt. Ko Nuɔɔr jɛ ni, ala mi ca Nuɔɔr näk ɛn tämɛ la bɛ lat kɛ thaani dan diɔ̱k, bɛ biɛt, bɛ duna ruac baŋ, bɛ ruac baŋ, bɛ ruac baŋ, bɛ duna loc biɛt. Ba ram mi dɔŋ näk run, jɛ ruac, jɛ ruac, jɛ ruac, jɛ ruac. Bɛ loc biɛt ɛnɔ, ba ram mi dɔŋ näk, ni ciɛŋ. Nɛ mɔc, a tok ni ɛn tämɛ cɛ lɛt. Kä kɔn Nuɔɔr cɛ lät. Mɛ jalkɛ mɔ rɛy thac, mɛ jalkɛ mɔ rɛy loli, mɛ jalkɛ mɔ rɛy pa̱a̱mni, a jalkɛ. Ala thilɛ kumɛ go, thilɛ mi bɛl kɔn ɛ kumɛ, ɛ kumɛ ŋuc ɛ duɔ̱ɔ̱p lɛ bɛ kɛ ŋu kɔn ɛ ruac kä Facebook. Ɛ duɔ̱ɔ̱p ŋu ca lɛ bɛ kumɛ cɛ kɔn go̱o̱r nɔmɔ. Duɔ̱ɔ̱p bɛ rɔ lɛp kärɔadɛ. Ɛ? Duɔ̱ɔ̱p bɛ rɔ lɛp kärɔa. Ala, duɔ̱ɔ̱p bɛ rɔ lɛp kärɔa. Duɔ̱ɔ̱p bɛ rɔ lɛp kärɔadɛ. Thilɛ mi go̱o̱r kumɛ kɛ ŋu kɔn ciɛ kuɔk ɛn ɣöö lɛp duɔ̱ɔ̱p. Duɔ̱ɔ̱p bɛ rɔ lɛp kärɔa. Cikɛ bär dee duɔ̱ɔ̱p dee kɛnɛ gäk. Ɛ? Rɛwdɛ waŋ kumɛ canɛ päl. Ɛ kumɛ pɛn na wä mɛ jalɛ kɛ, ɛ la car ci na jäl kɛ jɛ. Kɛ dɔr dan thil ram mi kui̱cɛ. Ram mi cak a wut Nuɔɔri cɛ kui̱cɛ dɔr dan. Ɛ? Ŋäcɛ jɛ ni wä dɔr kɛɛliw, ɣöŋ kɛɛliw ŋäcɛ jɛ wut Nuɔɔri. So mi nyoth wä di, ɛ la, thil mi go̱o̱r waŋ kumɛ bia jäl kɛ car kɛ ŋu, bi kumɛ nɛn bɛ jiök luɔc jɔk nɔ, cɛ yɛn go̱o̱r kɔn ni mɔ. Cɛ yɛn go̱o̱r kɔn mɔ. Ɛ? Ila ji̱ Israel a pal kɛ Kuoth kä mi nɛ juc la kɛnɛ pal nɔ. Lot kɛn ɣöö nɛy ti cikɛ cak Kuoth. No. Ɛ ɣöö ni raan tëë gua̱a̱m mi cieŋ thi̱n. Mi kualɛ lar i̱ a jiɛn gua̱a̱m ɛ gaat kɛ na̱kɛ, ɛ män kɛ na̱kɛ. So ɛn ɛmɔ puɔ̱nydɛ jɛ nöŋ ko̱r. Mi ca wee gaatku kɛ li̱w, ɛ mänku kɛ li̱w, ɛ gaatku ba ben pec, ɛ dhɔru a waŋkɛ nɛmɔ jɛ nöŋ ko̱r. Ji̱ Israel a pal kɛ kä mi nɛ juc. But cɛ luni ɣöö nɛy ti jiäk kɛ i̱ cikɛ cak Kuoth. Ɛ ɣöö dhɔr yɛn ɛmɔ ca bi mac kɛ ci Kuoth kɛ la̱th thi̱n, bikɛ cieŋ thi̱n. Kɔn tëë ram mi go̱o̱r a bɔpɛ, Kä Nuɔri tëë ram mi ci mi lar ɛ a wa cieŋ a bɔbɛ ɛ moc mun a bɔbɛ. Thil ram mi ci mi lar. Thil ram mi ci mi lar bä rɛy tä kä ɛ moc mun ka bɔl. Thil ram mi ci mi lar. Thil ram mi ci lar bä a wa cieŋ kä dimɛ. Thil ram mi ci mi lar. Thil ram mi ci mi lar bä a wa cieŋ kä gɔk. Thil ram mi ci mi lar. Nuɔri dee mun kulɛ mac di, Nuɔri dee kul dee na mac di, ci kɛ na mac kɛ duɔɔp in diɛn. Kä Nuɔri tekɛ guänh kɛn nyur kɛ thi̱n. Cɛn tämɛ kui̱ yiër kɛɛliw tëë baaŋ tha ka̱n lat. Kä mi kɛ Nuɔri ti thi̱n dee lat. Dee lat. Dee development dee ti thi̱n. Dee guäth diaal dee na ti thi̱n. But ɛn tämɛ ko̱ te ni kɛn thi̱n, thil ram mi te thi̱n. Cɛn wi̱c kɛɛliw ci kɛn kok buny. Dee kula ji̱ Ethiopia di. Tëë ram mi jɛn i̱ raan gat wec mi la mun ɛ kɔk. Thilɛ gat wec mi dee lar bä mun kɔk thilɛ jɛ. Gat wec cɛ guɔ ciɛŋ dee cɛ ja kɔk. Kä kui̱ yiër mɔ kɛɛliw ci kɛn ɛ kɔk. Ci kɛn ɛ kɔk buny. Ɛ jɛn duɔɔp in ku kɛn buny la näk in tämɛ. Cɛ in tämɛ mi ci na ci kɛ, mi ci ko̱r yɛ rom in tämɛ la kɛn buny, la kɛn ka coot bi kɛn kɛ näk. Ni lɛ kɛn ka näk kɛ ni di ci muɔ̱nkiɛn kɔk. Kɛ bikɛ mun kuk bi kɛn ku lɔ naŋ. Ci kɛn mun wec kɛɛliw ci kɛn kɔk. Kɛn tämɛ New Land thilɛ buɔ̱ny mi ci mun kɔk. Nɛy diaal juri kɛn kɛn buny. Ci kɔn ku la gaat wec di. Ɛ mi kɛɛliw ɛ kac ci thuɔ̱k. Latdä ni ɣöö kɔn ci kɔn dualɛ ko̱r. Ci kɔn dualɛ ko̱r. Kur canɛ tɛr. Kɛ gua̱n tɛr go̱o̱r ni gaat kɔn, gua̱n tɛr go̱o̱r ni bɛ dho̱r kɔn cuath, gua̱n tɛr go̱o̱r ni yiër däk dho̱r kɔn, ɛ jɛn banɛ ko̱r tɛr kɛ jɛ. Ci kɔn ko̱r tɛr i̱ te nɛy di wä kɔn kɛ däk. Kɛ Kuoth lo̱k ni ɔ jiɛn ni wi̱i̱ na däk. But mi ca ji̱ ben mak, ca ji̱ mak. It is a must in ɣöö bi respond. Kɛ ɣöö ca ji̱ mak. Ɛ? Kɛ ɣöö ca ji̱ mak. Riet min jɔakdiɛn ɛ ɣöö kuän ɛ ko̱ran cɛ yiër. Cɛ yɛn i̱ ca kuany tin da̱a̱k ɛ kuan kɛ tetdiɛn, ki da̱a̱k ɛ yio̱w kɛ tetdiɛn, ki cup yio̱w kɛ tetdiɛn. Ɛ kuän ɛ ko̱ran a cɛ yiër. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ jɔɔc ci kɔn go̱o̱r mi cam kɔnɛ. Go̱o̱r kɔnɛ banɛ do̱ran, banɛ gaŋ kiɛ banɛ ciëndan, banɛ gaŋ. Ɛ kuän ɛ ciëndan a cɛ yiër. Mi tëëkɛ yio̱w ti ca jakä ji̱ ɛn ɣöö ɛ kɛ cup kä ji̱ Itaŋ. Mi tëëkɛ yio̱w ti ca jakä ji̱ ɛn ɣöö kɛ cup kä nɛy tin te kä Gambɛl. Mi tëëkɛ yio̱w ti ca jakä ji̱ ɛ kɛ wä Pul Dɛŋ. Mi tëëkɛ yio̱w ti ca jakä ji̱ ɛn gua̱a̱th location nɛ jakä yio̱w ɔ naŋ nikɛ thi̱n ɛ kɛ cup thi̱n. Ɛ kɛ cup thi̱n. Gua̱a̱th ɛmɛ jɛn gua̱a̱th ɛn fail kɔn thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ɛn yiër nyin kɔn. So canɛ lät. Cɛ ɛn ŋa̱c jɛ tëëkɛ ni ti ci rɔ sacrifice. Kɛ ɣöö thop kɛn yio̱w, thop kɛn min tekɛ kɛ cäŋɛ jɛn in jɔak la raan a thop. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ ci do̱rɛ cɛ tekɛ riɛk. But riɛk ni ɣöö mi cɛ cup gua̱a̱th in go̱o̱r kɛ cup thi̱n. Kɛ ɣöö ci kɔn ŋa̱c ci kɔn tekɛ challenge kɛl mi la dɔw. Ci kɔn tekɛ riɛk ŋa̱t ni. So nɛmɔ go̱o̱rɛ jɛ mi ca duɔ̱ɔ̱r ca jak a la cup kɛ gua̱a̱thdɛ. A la de thi̱n ka thilɛ mi woc. So riet ti latdä kɛ tha̱a̱ŋkun dɔ̱ŋ dee kɛn ɛ guic ɛn ɣöö ba kɛ ɣöö tëëkɛ ruac mi latdä kɛ kui̱ luaak Kuɔth. Dɔ̱ŋ dee tha̱a̱ŋ nath ɛ guic ɛn nɔ cɛn bä kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ. Ŋa̱c jɛ ji̱ raan Kuɔth ɛ raan Kuɔth ba do̱ran mi tëë rɛy yakä mi tëë rɛy cucä. Lɔ do̱ ci tɛ lɔc. Cɛn tämɛ duël Kuɔth diaal cikɛ cuɔ̱ŋ, palä diaal cikɛ cuɔ̱ŋ. Freedom ɛn te kɔn thi̱n cɛ cuɔ̱ŋ. Ɛn mi duŋ tɛth lɔcdi mi la lɛt cɛ cuɔ̱ŋ. Kodi. Li̱w kɔn i̱ ciɛŋ. Ɛ ɣöö di ɛn ɛmɛ puɔ̱nydɛ go̱o̱ri jɛ banɛ luäŋ. Banɛ luäŋ. Cɛ ɛn min di lar kɔn, ɛ kɔn ci kɛɛri duɔ̱ɔ̱p i̱ tëë gääk kä kumɛ cɛ duɔ̱ɔ̱p lɛp. No, duɔ̱ɔ̱p lɛp kɔnɛ. Duɔ̱ɔ̱p lɛp kɔnɛ. Duɔ̱ɔ̱p lɛp kɔnɛ. Duɔ̱ɔ̱p lɛp kɔnɛ. Ram mi lar ɛ duɔ̱ɔ̱p ci kɔn lɛp, lɛp kɔnɛ duɔ̱ɔ̱p. Ɛ kac. Nuɔri ci duɔ̱ɔ̱p ci bärkɛ dee gak rɛy Gambɛl. Cɛ dee lät. Ci thuɔk ni mɔ. Cäŋ mëë yɛ rom kä Berber Sap. Tëëdi. Ɛ thil thurbil. Ɛ yiëëth ɛ ci na cop kä Berber Sap. Ci na cop thi̱n. Nuɔr thil gua̱a̱th mi cɛ dee cop thi̱n. Thil gua̱a̱th mi cɛ dee cop thi̱n. Thil gua̱a̱th mi cɛ dee wä thi̱n. Ɛ Nuɔr. Thil gua̱a̱th mi cɛ dee cop thi̱n. Ɛ Nuɔr. Mi ci kumɛ duɔ̱ɔ̱p lɛp. Ala cu diɛɛr kä cu dual. Nuɔr bɛ duɔ̱ɔ̱p bɛ lɛp. Ɛn i̱ gua̱a̱th bɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ lɛp, whether duɔ̱ɔ̱p piny duk wala duɔ̱ɔ̱p ji̱ wi̱i̱ wala duɔ̱ɔ̱p larɛ bɛ rɔɔdɛ lɛp. Thilɛ kum mi go̱o̱rɛ. Kɛ kum mi pel ni kä rɔɔdɛ. Kum mi pel ni kä rɔɔdɛ, kum mi ci rɔɔdɛ ŋa̱th. Cɛ rɔ ŋa̱th. Ɛ? So ruac in go̱o̱r, ruac in latdɛ yɛ, ɛ ruac mi cɛ lɔcdɛ cɛ jath, lɔcdɛ jathɛ, ci lɔcdɛ cɛ tɛth. Kä yɛn gaat manikɔ tin te kä kumɛ, guanikɔ tin te kä kumɛ. Wuni. Ilal rɔɔdan ni kä. A ji̱ ca wan ni kä table. A ram bi wä näk. Ɛn min nhɔakä Doctor. Doctor Gatluak nhɔakä jɛ. Nhɔakä the way in ku move kɛ jɛ. Ya. Nhɔakä the way in ku move kɛ jɛ, nhɔakä ka jɛn la laarɛ. Ɛn ɣöö nɛmɛ ca bi lɛl nɛnɛ. Nhɔakä jɛ. Ɛn Doctor Gatluak. So, mi tëëkɛ mi rɛwdɛ ni ɣöö kɔn ci gaat mani kɔn, kɔn cikɛ abuse. Kɔn cikɛ kuäth. Ɛn dämɛ thilɛ bar mi kuäth kuäärɛ. Thilɛ bar mi kuäth kuäär in te nhiamdɛ, whether thɛmɛ ŋäcɛ cɛ kuäth. So kuääru cäŋ ɛ nyuan, cäŋ thilɛ luɔt ɛ kuääru ca kuany. Ɛla ci bi kuäth kɛ kuth mi ba yo̱o̱ dɔl kɛ jɛ gua̱n tɛr. No. Ci bi kuäth kɛ kɛ ji̱n ci Kuoth la nhiamdu kɛ bɛ yi ruac. So la ni ni yɛn kuaar kɔ rial rɔɔdun ni kä. Ɛ yɛ ca wä ni kä table. Table ji̱ ca wä thi̱n. Table in kua luɔk la lat thi̱n, min kua duɔl la dol thi̱n. Ɛ ji̱ ca wä thi̱n kɛ tin lat kɛ. Cɛ kɛn community ni kɛ kɔn ro̱ŋ kɛ. Kä community di̱t. Ti ca ji̱kiɛn cakɛ dee wän kä table. Cakɛ dee wän kä table. Yeah. Kɔn ci ala, ci ŋa̱rä nɛmɛ, gua̱n tɛɛru. Ci bi dhɔt. Ala ci bi guic la mi thilɛ kui̱ kɛ, a kɛ ni tɔt, kɛ ni tɔt, kɛ ni tɔt. A bɛr kɛ ni tɔt, la kɔn a lar ni tɔt. Kɛn tämɛ, tin lɛt kɛn kɛ jiäk kɛ. Raan mi ci ŋa̱c kɛ ni tɔt, ni tɔt, a ni tɔt, kɛ nuɔri ja, ni tɔt, a ni tɔt, a. Thɛmɛ leny kɛn kɔn ya, dual kɛ ni dual dual. La kɔn a lat ni kɔn nuɔri. Of course, thok ŋɛny kɔn. But ŋɛny mi thilɛ rɛydɛ pɛl. Ci thok. Ɛ? Ŋɛny mi thilɛ rɛydɛ pɛl ci thok. Cɛ ji̱ ram lim ni wä ba ko̱r, ba kap, ɛ bi naar kap ala ni di ki̱n wäl ci thok ruac mɔ. Nuɔ̱ɔ̱r jɛn puɔ̱nydɛ ŋäcɛ min bɛ la̱t. Ŋäcɛ min bɛ la̱t. Thilɛ gua̱a̱th mi ci bi da̱k kä kɛn guäthkiɛn diaal. Thilɛ gua̱a̱th mi ci ca bi da̱k. Mi ca nɛ kɛ ku da̱k guäthni ki thilɛ gua̱a̱th kɛl. Whether ɛ di̱i̱mɛ wala gua̱a̱th mi te thi̱n ɔ wala gua̱a̱th mi te ba da̱k. Bi na kulɛ ben cieŋ la ci na da̱k, ɛ la cikɛ da̱k. Mi ci kɔn guäthkiɛn diaal ci kɔn ku da̱k. Ai. Iyɔ te mal go̱o̱r kɔn mi go̱o̱r kɛnɛ, bi kɛnɛ nhɔk, bi kɔn cu nhɔk. Ɛn dämɛ thil mal go̱o̱r kɔn. Thilɛ mal go̱o̱r kɔn ɛn ta̱a̱. Cɛn tämɛ mi ji̱n gat thieni, mi ji̱n gat thieni. Kä ji̱n politician. Ɛ ji̱ ca jiäk wi̱i̱ duɔl kɛ thiäŋ. Mi ji̱n gat thieni, ji̱ ca jiäk wi̱i̱ duɔl kɛ thiäŋ. Bikɛ wä jiök ti kɔn kɛ mal. Mi ji̱n gat thieni, cu wä kä thiäŋ bikɛ wä jiök ti kɔn kɛ mal. Cu wä thiäŋ. Mi ji̱n gat thieni mi politician. Mi ji̱n gat cierɛŋ. Mi ji̱n gat cierɛŋ mi politician. Mi ji̱n gat cierɛŋ mi politician. Ɛ ji̱ ca jiäk i̱ bi wä cierɛŋ. Bikɛ wä jiök ti kɔn kɛ mal. Mi ji̱n gat cieŋ ja̱a̱ni mi politician, ji̱ ca jiäk i̱ wër wä lat mal kɛ cieŋ ja̱a̱ni, i̱ te nak mal, ji̱ ca jiäk cu nhɔk. Mi ji̱n gat cieŋ cany, ji̱ ca jiäk i̱ wër jiökni cieŋ cany i̱ te kɔn mal. Mi ji̱n gat cie waw, ji̱n gat cie waw, ji̱ ca jiäk i̱ wër cie waw, jiökni cie mɔɔri i̱ te kɔn mal, cu nhɔk kɔn mɔ. Mi wa wä kuɔk wi̱i̱du, ba wä kuɔk wi̱i̱du. Riɛk bi jek. Bi riɛk jek. Mi wa wä kuɔk wi̱i̱du bi nhɔk. Kun ɛn mal mɛ te thi̱n tämɛ mɛ ku pay lat in tämɛ. Ca na näk, ca na jak wi̱i̱ni wi̱i̱ a lat mal. Ɛn ci li̱w ni kɔn tä. Kɛ kɔn ci li̱w tɔ. Kä mi ji̱n gat ci Gaaguaŋ, mi ji̱n gat Gaaguaŋ, mi politician. Mi ji̱n gat Gaaguaŋ mi politician a ji̱ ca jiök i̱ wär cie mɔri wala jiök i̱ wär jiök ni kɛ ti kɔn a mal. Mi gat Gaaguaŋ mi politician mi wä jiɛɛn bɛ wä Gaaguaŋ bɛ wä jiök ti kɔn a mal. Ji̱ ram mi jiɛk ji̱ ram mɔ. Cu kap. A mi wuɔckɛ ji̱ wi̱i̱ kɔam, ji̱ wuɔckɛ. I̱ yɔm i̱ ca i̱ ku wuɔc wi̱i̱ kɔam i̱ cɛ ku tiap. Ba cu riɛr i̱ jɛ, ba ku riɛr, ba cu jiɛk. Mi ji̱n a gat Akobo, mi ji̱n gat Gaa-jiök. A ji̱n gat Cieŋ Kuek mi tek Akobo. Ji̱ ca jiök wala mal kɛ ci mɔri. Cu nhɔk. Cu nhɔk. I̱ yɔ ca i̱ kap piny ca cu jiɛk, bɛ cu jiɛk, bɛ cu nuɛɛn, bɛ cu nuɛɛn thäm bilɛ gɔaa. Whether Nuääri ca kap piny walɛ ka̱n kä kap piny, yiethɛ ko̱r la ni na bikɛ li̱w. Joc kɔn kɛ whether ca i̱ kap piny walɛ ka̱n i̱ kap piny, ca i̱ kap piny ŋot bi ni i̱ support. Ka̱n i̱ kap piny bi ni i̱ support. Mɛ go̱o̱r kɛ dɔɔr bi na dɔɔr ba jäl, dɔɔr nɛy diaal bikɛ ɣä dɔɔr. Bikɛ ɣä rɛy dɔɔr ɛ rup bi na wä thi̱n. Kä bi na luny wi̱c. Ba ti diaal ba kä bi lat ti kɛɛl kɛ na bi na rup kä bi na ben wi̱c. Kɛ ɣöö bär tekɛ rup kä tekɛ wi̱c. Mi tekɛ rup bi na te rup. Cikɛ ben wi̱c bi na ben da̱a̱ wec. Jɛn lat bä ti thi̱n. Cɛ yɛn bär dam liɛŋɛ jɛ gɔaa. Mi te na rup bi na te rup. Te bi kɔn da̱a̱ wec bi kɔn ben da̱a̱ wec cɛ thuɔ̱k. Jɛ ruany latdɛ kɔn. Cɛ kɔn Nuääri, bä tekɛ rup banɛ te rup. Tekɛ dee wec banɛ te dee wec, jɛ ruany te thi̱n dämɔ. So jɛ ri̱t in go̱o̱ri dee lar kɔn. Ci lɔcdɛ jɛ tɛth, banɛ ji̱ kɛ cäŋ mi dɔ̱diɛn. Ɣän, ɛ jɛn message in latdä, kɛ dee kɔn liŋ. Kä dee kɔn rɛydɛ dee kɔn diɛl guecɛ gɔaa. Mi ji̱ ram mi nhɔkɛ bi duɔ̱ɔ̱r bi thop. So ji̱n puɔ̱nydu rial rɔ kä ko̱ bi nɛy ti lät tin te lät kɛ ɣöö na te nɛy ti ca kuany ti la̱t kɛ lät ti thol kɛ yio̱w thol kɛ kuän. Ba kɛ ka̱m nɛy tin te waŋ ko̱r, nɛy tin tɛ̈r kɛ ko̱r. So mɛ luäŋ mɔ kɛ lät ni mɛ thop ni jɛ nɛy tin ca la̱th lät tin bi lät. Cɛ ko̱r la tëëkɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱n te go̱o̱r wal. Tëë ko̱r la tëëkɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱n te go̱o̱r wal. Rɛwdɛ kɔn Nuääri, tëë riet mi ci dee ruëc kä go̱o̱r ɛ ba la̱t kɔn. Cɛ dee ruëc kä very important. Ɛ la ko̱r mi ci na wä thi̱n la näk ɛ na. A cup lɔcdan ɛ gɔaa ɛ riet ɛmɛ ko̱r mi ci na wä thi̱n la na li̱w. Latdä jɛ ko̱di, latdä jɛ ko̱ mi ci na li̱w ɛn tämɛ la kɔn ɛ diaak guic. Ciɛ bi kɔn ŋɛɛr, ci bi kɔn bi tëkdan bɛ bɛc ko̱ ci na li̱w. Mi ci wä ko̱r ji̱n wä bi na näk, ba ji̱ näk kä da̱ŋ rɛw. Ala cia wi̱i̱ ko̱r bä wä näk ni na ci jɛn. Cia wi̱i̱ ko̱r mɛ wa ko̱r a wa näk ni na ba ji̱ näk kä bi na näk. Luɔt ni wä di kɔn Nuääri mi ala ni di ci li̱w. A kɔn cia ŋɛɛr ko̱ cikɛ li̱w. Cɛ ko̱r ci ben ŋa Mazuria, Mazuria kɛ li̱w, dee li̱w. Thil ram mi dee duɔth kä Mazuria, nɛy diaal, dee kɛ li̱w. Mi ci wä ci Kuoth rial kä gɔaa, thil ram mi dee tëk kä Mazuria kɛ li̱w. Rial ɛ Kuoth kä ko̱r nɛy di yɔt kɛ mac kɛ wäär, nɛy di yɔt kɛ mac kɛ wäär, thil ram mi dee tëk. Mi cäŋ kukɛ kuɛ bɔ, ɛ cikɛ rɔ kɛl duëli, cikɛ duël diaal ci kɛn kɛ cuath. Ɛn Mazuria nan kɛɛliw, ɛ wäni kɛ duɔ̱ɔ̱p larɛ, mi ci kɛn kɛ cuath kɛɛliw. Ɛ cikɛ rɔ kɛl rɛy wec kɛl, dee kɛ na näk, nɛy ti ŋuan dee kɛn kɛ näk. But ɛ wä ci Kuoth rialikä, kɛ cikɛ ci dual cɛ wä rɛydiɛn. Ci yiëë dual cɛ wä rɛydiɛn. So latdä ni ɣöö mi can, mi ci ko̱r cɛ ben, ɛ math bɛ na näk. Ci ɣöö cɛ bɛc, ci ɣöö ci kɔn dee car, ci ɣöö ci tëkdan cɛ dee bɛc, ɛ dee kɔn ŋuani car ɛ bɛc. Ci jɛn. But ɛ ɣöö di, gua̱n tɛr mi cɛ yi näk, kä ci wiee la dɔl ji̱. Bɛ yi dɔl. So kɔn la mi ji̱ tuɔɔk kä kɔn, kɔn la jakä, bɛ kɔc kä ci ɣöö ci kɔn lo̱k kɔn. Rɛwdɛ ni ɣöö di, nɛy ci li̱w kɔn cikɛ a läth kä Facebook. Ruac ɛmɛ ca lat ɛ Mark Thiaŋ, dämandan, kä gatdan. Cɛ lat kɔn Mark Thiaŋ, cɛ lat ɣöö di, cɛ lat ɣöö nɛy ti ci li̱w kɔn cikɛ a läth kä Facebook. Cɛ lat kɔn. Ruac ɛmɔ cuŋɛ. Lot ni ɣöö di, lot ni ɣöö ɛ ram ɛ ci li̱w ɛ ba wä kamera, ba use la, ba ji̱ kulɛ wä lɔcdu ja dɔl kɛ jɛ. Ba ji̱ kulɛ wä dɔl kɛ jɛ. Kɛnɛ mi ci kui̱c ni ɣöö cɛ li̱w. Ba lo̱k kɛ ŋuɔ̱t na ko̱r, ko̱r ŋuɔ̱t dɛ kɛ mi rɛp rɔɔdɛ. Lot ɣöö ji̱n ci bi bath. Kɛ mi ci mɛ ram mi nan, tëë ram mi nan, watdɛ mi nan, mi cɛ nɛn ɣöö ci ŋak cɛ li̱w. Ki jɛ ŋak ci yiëëdɛ cɛ jiɛɛn. Lot ɣöö dee carɛ derɛ cuc, dee carɛ derɛ bɛc. Lat yɛ kodi a kɔn riɛl rɔɔdan kä mi ca kɔn luäk kɛ duɔ̱ɔ̱r a kɔn ciɛ a bäl mi ti mi a lar kɔn a kɔn la liŋ. A kɔn tekä do̱ri ni ciɛ kɔn ni tekä tin te gua̱thni diaal tin te na thi̱n. Ni te wi̱i̱ yiër mɔ kɛɛliw, wi̱i̱ yiër anɛ mɔ kɛɛliw ni ni gaŋ. So gaŋɛ kɛ thaani diaal mɛn mi ci ɣɔw baak gaŋɛ. Ɛ jɛn ɛmɔ. So kä min banɛ lat lo̱ŋ kɔn in kɔ̱kiɛn mi ji̱ ram mi ci thia̱k kɛ rɛy wec Gambɛl kɛnɛ guäth in kɔ̱kiɛn. Thopni tetdu, Girikdu thopni bä ram mi bɛ wä support waŋ ko̱r. So ruac ɛmɛ jɛ ruac in go̱o̱rɛ latdä lanɛ lo̱ŋ kɛ kui̱ kuan kɔn ca kuäth kɛ kui̱ kuan. Kɔn ca kuäth kɛ kui̱ kuan ala kuän in tekɛ kɔn canɛ thop. Cäŋ ken rial thop kä ŋi̱c guan te na thi̱n di kuän in ci thal di naŋ di wä kam ni in te waŋ ko̱r. So nɛmɛ di lar kɔn ko̱r dee kɔn a liŋ. A kɔn cia bath ci nɛ kɔn ŋäc kɔn ci yiey kɛn cikɛ bath but gɔw kɔn kä wä kɔn kɛ wä nhiam. Kä wä kɔn kɛ wä nhiam mi ji̱ ram mi ready, mi ji̱ ready. Gɔaa i̱ ko̱ ba i̱ nyuɔth guan te na thi̱n. Mi ji̱ ready. Yes. Ba i̱ kam nɛy tin te na thi̱n. So ba i̱ lɛl. So mi te lɔcdu ko̱r ɛ puc kɛ ci bi näk ni na ba ŋuamɛ kɛ ruac. Ruac talking mi thil lat ɛ zero. So mi ruac ni ji̱n baŋ kä thämi lätdi ni Baibol kɔn jiök ŋa̱th mi thil lat cɛ li̱w. Puɔ̱ny Baibol cɛ kɔn jiök ŋa̱th mi thil lat cɛ li̱w. Mi la ruac ni ji̱n baŋ, ruac ni ji̱n baŋ, ruac ni ji̱n baŋ, ruac ni ji̱n baŋ kä thämi lätdi a baŋ baŋ ruacdu kɛɛliw a kac. Mi ruac ni kɔn baŋ ci kɔn action ci kɔn lɛl ɛ kac. Cɛ ciɛ mani kɔn ɛ kä ŋäc kɛnɛ Nuäär bɛ na näk thilɛ mi ŋa̱k. Cɛ yɛn ciɛ mani kɔn ŋa̱c jɛ Nuäär bɛ na näk ŋa̱c jɛ cuɔc la cua pär wi̱c ŋa̱c jɛ. Ɛ mi jäli bɔ jäli. Okay. Nuäär bɛ na näk thilɛ mi ŋa̱k. Cɛ yɛn liɛŋɛ jɛ gɔaa mi nhɔk yɛn näk nath cɛ ro̱ŋ thi̱n. Li̱w na. Jɛ ruac in dee lar kɔn ci lɔt tɛth banɛ ji̱ kɛ cäŋ mi dɔ̱diɛn. Ku share ɛ message ɛmɛ. Ku share ɛ message ɛmɛ, ku share kä nɛy ti ŋuan. Ku ba jek ɛ nɛy ti ŋuan. Run bä ben live, bä ben live kɛ thaani thiaŋ caŋ daar. Especially ce̱tkɛ thaa 3, thaa 3 mi ti wi̱cdɛ kɛ 10 minute lɔtdɔ bä ben live. Kä ruacɛ kɛ kui̱dan kɔn nɛy ti naath. Ruacɛ kɛ kui̱dan kɔn nɛy ti naath. Ɛ kuäär malä, ɛ Kuoth Nhial, ɛ do̱r ɛmɛ a jakä kä bɛ rɔ ŋic, a jakä kä bɛ rɔ nɛn. Ɛ Kuoth Nhial a käm do̱r ɛmɛ a käm ɛ juc. Kɛ ci do̱r ɛmɛ cɛ bi baath, ci do̱r ɛmɛ cɛ bi cuuc, ci do̱r ɛmɛ cɛ bi thil luɔt. Ŋa̱c jɛ do̱r ɛmɛ bi Kuoth ɛ ka̱m ɛn go̱o̱l. Min ɔ diɛn ɛ ɣöö ɛla kuäär ɛ nhiam kä Gambɛl bi Kuoth ɛ ka̱m Nuääri. Thilɛ mi ŋa̱kɛ. Liŋɛ jɛ gɔaa mi whether lo̱k jɛ wala nhɔk jɛ Nuääri naŋ kɛn kuäär ɛ nhiam kä Gambɛl. Whether ca lat kɛ cɛy-tan wala ca wä tuɔth wala ca ŋu lɛl wala ŋu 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 wala dak Nuääri kä politik. Kuäär ɛ nhiam bi Kuoth ɛ ka̱m Nuääri. Ɛ Nuääri lɛl na mun näk bɛ ɛ ti kuäär ɛ nhiam kɛ kɛ. Ga cäŋ ɛ puc ci na dee puc Nuääri kɛ kɛn te jɔkɔ kä nak kɛ kɛ. Kä nak kɛ kɛ la kuäär kɛn ci kuäär ɛ nhiam naŋ. Ɛ? Kä näk kɛ na kɛ kɛ la president kä näk ni namɔ kui̱ ŋäc ŋuani tamɛ na wala kui̱ ŋuani. Kui̱ ŋuani. So ko cä riet ŋuan cɛn kɛ bi lɛ lat, jɛn topic in latdɛ. Ɛ wi̱c ji̱n, gua̱n tɛ̈r ran ci kɔn ɛ päl. Ci kɔn ɛ päl. Okay, ci kɔn ɛ päl. Nɛmɛ jɛn jak kɔn kä nɛy ti thil luɔt. Rɛwdɛ ni ɣöö kɔn ala kɔn nɛy tin la Nuääri. Tin dɔ̱ŋ tekɛ maar kɛ bär. Dɔ̱ŋ ci kuɔn kɛ bär. Ki dɔ̱ŋ ca yɛ yi kuɔn ɛ bär. Go̱rɛ jɛ kɛn information ɛ. Banɛ ŋa̱ci, banɛ security, banɛ lɛl bä kuɔ. Nɛy naŋ ŋɔak ti no̱ŋ kɛ bär tekɛ rɛydan. Nɛy la tin la information ɛ naŋ bikɛ information bi kɛn kɛ no̱ŋ bär tekɛ rɛydan. So go̱rɛ jɛ security kä kɔn. Cɛ la ni security kumɛn mɛ tekɛ almito, mɛ tekɛ almito. Ci yɛn kum mɛn bi kɔn gaŋ ɛ security. Kɔn kärɔ canɛ te security. Banɛ ŋa̱c i̱ kɛ ŋa̱a̱ni dee tin lat kɔn dee kɛn kɛ naŋ. Ɛ? Kɛ kua̱r kɔn ci kɛn ɛ lo̱k, ci kɛn ɛ lo̱k banɛ na wä näk, ci kɛn ɛ lo̱k. Ɛ? Lɛ kɔn kɛ diaal bɛ la, kɔn jiök ɛ teny, kɔn kua la duɔ̱ɔ̱r, i̱ banɛ nɛ mɔ lat, no, ci kɛn ɛ bi mi lar. Ci ɛn dɛktɔr cɛ i̱ bi jiök wä näk raan. Ko ca mɔ näk ca guur näk. Ci bi li̱m dɛktɔr, kɔn wä sanu, ɛn a wa näk, no. Ci bi liŋ. Kɛ kumɛ cɛ jiök wër ko̱r. So jɛ ruac in dee lar kɔn. Ɛn ɛ banɛ tekɛ mal.